Ирс лаьмнел дехьа дац, ирс лаьмнашкахь ду алар эрна аьлла дац. ХӀуманца ца верг, мел чӀогӀа дахарехь хӀума дайнарг цхьатерра шайн хазаллица Ӏехаво кхара, мел хьежарх кӀордор доцуш. Кху тайпа исбаьхьаллехь воккхавер шаша кхоллалуш дац. Адамийн Ӏадатехь а цӀийца ду, шайн дайша цхьана заманахь хьийна латта дезар а, цунна тӀегӀертар а. ХӀокху лаьмнийн хазалла тӀеюзу кху меттигашкахь баьхна болчу дайх йисина ларш. Муьлххачу юьртан кӀотар а хьалавахча, цхьа наггахь ерг бен ца хуьлу, шайн чохь къапалгаш йоцуш. Делахь а, вайн бӀаьрго ца лацахь а, уьш ца хилла я яц олийла дац, хӀунда аьлча де-дийне мел долу талламан экспедицеш схьагучуюхуш ю вайна уьш, Делан пурбанца. Вайн ма-дарра хуийла дац, заман йохаллехь кху тӀулгаш хӀузийна, хийла доьдайта йохийнарш а хила тарло, тӀеман заманахь талор дарца дӀасаяьхнарш а хила тарло. Иштта Ӏаламийн хиламаш йохийнарш а, къайлаяьхнарш а, ткъа вайн лаамехь ду-кх бухайиснарш шуна дӀайовзийтар. Цунна тӀедоьгӀна, тахана вай шуна дӀайовзийта Ӏалашоне лаьцна юрт, Хьалхара-Мартан кӀошта чу йогӀуш йолу Жайна-Чу ю, дукха шира юрт ю хӀара, шен чохь мехала эсаллин хӀолламаш а болуш. Дукхахь ерш яраш къайлаяьхна ю, талламаш бан аьтто боцуш. Хийла йохийна я шаша хьоьхна дӀайоьлла гӀаланаш а, бӀойнаш а хила тарло кхузахь. Делахь а, зил йозийна мацца бухайисинчу историн кийсакаш вайн дерриг до, хӀара дукха хьалхалера шира юрт хиларца. Вай ду Жайна-Чуьра бӀойнашкахь. ХӀара бӀойнаш шуна гуш ма-хиллара, йохийна ю уьш. Уьш те йохийна-м хуур дац уьш. ТӀамо йохийна, адам ницкъаца йохийна, я мохк бегош йохийна. Делахь билгал долуш дерг хӀун ду хьуна кхузахь аьлчахь, хӀо вайна гуш йолчу бӀойна тӀехь белгалонаш ю, зил йоза ду цу тӀехь, зайл йоза ду цу тӀехь. Шинне агӀор тахана цкъа гуш даьлларг. Тхо сихаллехь ду. ХӀинца вайна ма-гарра гонах дӀасахьаьжчахьа, ган меттиг шорта бара, яьлла буц а лекха ю, сан дегӀал лекха ю хӀара буц. ТӀаккха хӀо юккъехь ган кӀезиг хӀуманаш ду. ХӀара таллам бан мегар долуш меттигаш ю-кх хӀорш. Хала тӀе вогӀийла йолуш меттиг ю-кх. Хало хьегна атта ца Ӏийна вайн дай. Сий лардеш Ӏийна, гӀиллакх лардеш Ӏийна, оьздангалла ларъеш Ӏийна, хӀо балхо гойтуш ду-кх гонах дӀасахьаьжчахь, хӀорш Ӏийна болу, хӀорш кхара хӀара гӀала хӀоттийна йолу меттиг, хӀара меттигаш гичахь, кхара хьегна долу къа, кхара лардина долу сий тӀалам беш, вай мехка, вай дай мехка. Иштта вай а дан деза церан пусар, вайна хаа деза, вай дайша хӀун хьегна. Вайна ма-хаъара, дӀасахьажийла ю хӀокхехь. ДӀасахьаьжчахь, йиъ агӀо эр дара, го баьккхина а эр дара. Го баьккхина гуш ерг а оьрсийн маттахь обзор ю, го баьккхина гуш а тӀевогӀург, тӀера дӀавоьдуш верг, дерг доцург лардеш схьахетарехь, хӀара гӀароллин гӀала ю-кх хӀара, вайна хӀинца хьахуьттуш долчу хьесапца. Вайна ма-хаъара, вайна ма-гарра, хала йина ю, я езаш йина, я езаш ца хилира, цара хӀара йийр яцара. ТӀаккха кхин цхьа хӀума билгалдала луур ду суна. ХӀара чхьарнаш, инзаре деза чхьарнаш ду-кх хӀорш. ХӀо условияшкахь, хӀо меттехь, хӀорш хьала а дохуш, хӀара къахьоьгуш хилла болу нах ма денал долуш нах хилла-кх, ма говза нах хилла-кх уьш. Гонахьа Ӏохкуш долчу даккхийчу чхьорнаш тайп-тайпа суьртийн зӀенаш хӀитталуьйту ойланехь. Шайн шираллица билггал ца хаало, адамийн куьйгаца я Ӏаламан ницкъаца тӀек-тӀекӀала хӀорш Ӏохкуш хилар хӀун бахьана ду. Талла ваьлча дуккха а эсаллин ларш карор яра кхузахь. ХӀинца вай хьан хетарехь, вайн хьалхалера нах чохь Ӏийна чоь хуьлуьйту аса хӀара. Шуна иштта хета хир ду. ХӀара йина вовшах тесна, хӀара а, и догӀа гуш йолу тарх а шен Ӏаламо нисбина чхьарнаш хуьлуьйту аса. ТӀаккха хӀокхарна тӀе дохкуш хӀоьттина хӀара пен вайна ма-гарра. ХӀара боккха чхьар бу, генара беана хилла хир бац хир бу хӀара чу карчийна. Иштта Ӏаламо хӀоттийна долуш суьрташца, шайна гӀо а дойтуш эр ду-кх цунах, йина гӀишло ю-кх хӀара цу заманчохь. Иштта и сурт ду-кх хоьттуш. Хьуна ма-хаъара, хӀара буц а соьл лекха яра-кх хӀара, хӀу метта лекхачу со ваьлча а, хӀара зӀажим гур дацара те аьлла йолуш. ХӀара гуьйранна я бӀаьстан юьхьехь вайн иштта гӀа хӀума доьжучу хенахь даьхкичхьа, талламхошна таллам бан меттиг яра хӀара, лехамаш бечарна лехамаш бан меттиг яра хӀара. Вайна даьхкича пайдена а ма хир дара вайн догӀийла кхуза хилча. Доккха хӀума дац хӀара. Дера хьуьнар, ва вахийца ма-аллара, ма доккха хьуьнар ду хӀара. ХӀара ма даккхий чхьарнаш долуш. ХӀара Ӏаламо ша нисбеш биллина ца хилчахь, биллур барий те, ткъа хӀорш ма ду, адаман ницкъаца биллина аьлчахь, тамаш бан мегар долуш хӀуманаш. Иштта баьхна-кх вайн дай. Иштта хӀара гӀишлош ю-кх вайна гуш еш хӀоккхехь. Бу йисанчу хьакхалхаша гойту вайна, кхузахь бехана дай шайн заманан говзанахь хилла хилар, доьналла а долуш. Ах де бен ца даккхахь а, кху схьалоьйнарг кхета, кӀадо ярах мел маьрша хила веза стаг шен гӀуллакх чекхдаккха. Ткъа дукха хьалха дуьйна даима а кхуза ког леллачара зийнарш ойлане а ца дилло. Вайна гуш долу хӀара Ӏалам хӀокху юккъехула, и гуш долу пенаш вайна ма-гарра, лаьтташ ду кхуш, бӀешерашкахь лаьтташ ду уьш. Кхузара адам охьадаьлла дуккха хан ю. Вайна боккха безам бу хӀара. ТӀаккха церан говзалла а го вайна кхузахь. Кхара кхузахь вайна ма-гарра хала меттигаш ю кхуш, Ӏен ваха а, елахь а, хьанал къа а хьоьгуш. Хаза догӀмаш андийра а долуш, хьанал къахьегаре терра, хӀиттийна хилла-кх чохь Ӏаш йолу гӀишлош. И сурт вайна гичахьа, юха а вай тамаш а бан беза, тамаш бан а бо вай, тӀаккха дозалла а до вай хьалха хиллачу дайх, нанойх. Деналла долуш нах хилла-кх уьш. Бертахь хилла хир бу уьш, марзо йолуш нах хилла хир бу уьш. ТӀаккха оцу хӀуманийн ойланаш йичахь, цхьа цӀеххьана долчу хӀуманца шадерг дӀаала карий ца догӀу, дуккха а ойланаш йойту-кх хӀокху гуш долчу суьрто. Дуккха а ойланаш. Кхузахь моьттучул а алсам адам даьхна хилар билгалонаш ю маьӀ-маьӀнехь. БӀаьргаш дуьхьал шорта даьхний, дежийлаш долуш, бо бехкан токхал йолуш, шайн оьмашкахь уьш бехаш сурт хӀуьтту. Оцу пено вайна хӀун гойту, кхузахь адам даьхна хилар, алсам хилар, цундела цхьа 200 шо, 300 шо, масийтта, 200, 300 адам хилла хир ду кхузахь. ТӀаккха цундела иштта адам алсам хилар билгалонаш ю-кх вай кхузахь. Цара и ломца и гӀишлош хӀунда деш хилла, шайна и кха ларбеш, дежел ларъеш, шайн рицкъ хьаэца меттиг ларъеш, цундела и ломца и гӀишло шайна халой, аттой доцуш, шайн и латта, шайна и дезарех, шаьш къахьегарх ца кхерар терра, къа а хьоьгуш кхузахь бехна, алсам кхузахь адам хилар билгало ю, хьуьлла дехьа а лаьтташ ю, хьуьлла дехьа а ю, кхин а ю, кхин а ю. Делахь а вай жайна чохь адам хилар, хилла хилар, къахьегна хилар, и шадерг хӀокхо вай строенеш хьагойтуш ю-кх вайна иза. Вайна массарна гуш ду иза, вайна гаре терра, Делан дикане сатуьйсуш ду-кх тхо. Тхайн дай бехна, царах хьегна къа тхуна мехалла а ду, тхайна и меттиг лар а еш, юха и меттахӀотто гӀерташ, тхайн ницкъ кхоччу агӀор къахьоьгуш ду-кх тхо, Дала мукъалахь. Ма хетта аьттонаш, гӀирсаш ца хиллехь а, хӀокху лаьмнийн буьрса ницкъ туса а туш, и шайн пайде а берзош, гӀаланаш ирхъяхийтина ламароша шаьш бехачу заманахь. Йо гӀишло хӀумма а ледар еш ца хилла, тӀек-тӀекӀал зоьртала тӀулгаш дохкуш, боршам йолуш а йоцуш, кехат юккъе дан гӀиттал меттиг ца юьтуш. Цунна далил ду-кх вайн бӀаьргашна хӀорш гуш хилар. Делахь, хӀокхуза го баьккхина, иштта хьуьлла лахара дуьйна хьавогӀуш, хьоьжуш Ӏаш ву со, хӀара даккхий хӀара тӀулгаш, чхьарнаш олу вай кхунах, хӀара тӀулгаш тӀекӀал дахкар, хӀорш цара хьаладахар, кхунах цецваьлла церан гӀора, церан ницкъаллица. Цунна тамаш беш, иштта хьавогӀуш ву со, хӀара тӀекӀал биллар совнах, вай кибарчиг ма-йоттара. Иштта тӀекӀал биллар совнах хӀара юккъе еса ца юьтуш, юкъ Ӏиттина хӀорш, массо а агӀо. Тамаш бина а ца волуш кхунах, цецваьлла, оццул анди долу хӀорш цара, церан ницкъ, хьуьнар, Дала ца делчара хьуьнар а, ницкъ, Делан лаамца ду-кх хӀара. ТӀаккха Дала хӀокху тӀеяьлла йолу хӀара соьнал а, хӀара гойшал хӀокху тӀеяьлла йолу хӀара. ХӀара шайги кхунна билгалонаш а кхин а, хӀара суна схьахетахь, 1000 шо хилла Ӏийр дац кхуьнан. ХӀара ход ю, хӀокху гӀали чу хьайогӀуш йолчух тера ду хӀара. Дехьа агӀо йоккха чу вогӀуш, хӀокху бӀойна чу вогӀуш, хӀара гӀароле бӀов хиллачух тера ду хӀара. ТӀаккха инзаре, ахь ойла йича ойла а, тоьар юй теша аьлла, хьуна ойла а, цецвала а хӀумаш ду кхунах. Оццул гӀора долуш, хьуьнар долуш дай хилла-кх вай. Дала, тахана вай хӀара дан дезаш хиллехьара, са хӀара дан дезаш хилча, вай хӀара ницкъ кхочур бацара, са метте-метте кхочур бацара, оццул анди долу хӀара тӀулгаш, хӀорш тӀекӀал дохкуш, хӀара оццул хилла ма ца Ӏа, хӀара йохийна ю хӀара, хӀара дуккха а лекха хилла, хӀара 6 метр хӀетта, 5 метр, 6 метр хӀетта лекха хилла хир ю хӀара, ши этаж эр ду-кх вай цуьнан барамехь. Иштта оццул кху муьлхарг хьалаьцна 1 метр сов, ах метр сов лекха а долуш, дохаллехь, 1 метр сов хир бу-кх и тӀулг. Иштта оццул хьуьнар долуш дай хилла-кх вай, вай дайх даккхадина а ца Ӏаш, церан ницкъ, церан хьуьнар а вокхара гойтуш ду-кх вайна. Жайна чохь маьӀ-маьӀнехь го эсаллин гӀолламаш, хетарехь бийца мотт белхьара, цара вайга дукха хӀума далхор дара дӀаихначу хенашах лаьцна. Цхьацца йолу къапалгаш шайн зӀенашца хӀитталуш хиларх лаьцна дийцира Аурбиев ИбрахӀимас. Делахь хӀара хьадийцарехь хӀара гарехь дона, хӀара эрта бохам бу хӀара, хӀара хӀун бу аьлча хӀара баккхийчара хьадийцарехь дуй бууш хилла бу хӀара. ХӀокху тӀехь биъна болу дуй бохо йиш ца хилла. ТӀаккха хӀара хӀусамаш юй, шуна ма-гарра хӀара, хьалхале хӀокху накхоьшший 1000 шо хилла белгало ю хӀокху хьагуш йолу. Оццул хан йолуш хӀусамаша, чу эгга, латта чу эгга велахь, тӀаккха а лекха ю кхуш, мел а лекха, 2 метр ца кхоччуш лекха ю кхуш хьагуш, ну, кхин а лекха хилла хир йолуш ю кхуш, видимо, чу эгаш лаьттин чохь тера ду хӀара меттиг, ну, иштта яккхий меттигаш ю хӀара, бӀаьвна царна хьайогӀуш. ЦӀена цхьа гӀала ю хӀара. БӀаьвний гӀала йолуш санна цхьа йоккха бӀов ю. ТӀаккха хӀара тӀеман дон гӀаролехь латтош йолу бӀов ю, цунна тӀера хьайогӀуш хӀара хӀусамаш ю, яккхий хьайогӀуш дон. ХӀокху хьакхаччалц дара. Цхьа 100 метр сехьа хьакхаччалц ю хӀара меттиг. Ламанца хийцалу хенан хӀоттам санна, зама оццохь дӀайоду гонахьа дерг цхьана хьолера кхечу хьелашка керчош. Дукха хенан тийналлехь литтина хӀара майданаш денлуш ю. Кху денца дуккха а жай бу хьалабаьхкина, дай эс дендеш. Дай хи санна меттигаш тӀаьхьено жим-жим битаме ялуш го. ХӀусамаш йохале хьалха, жайша доьхна Делан цӀа а ду кхузахь. Стохка иза дӀадаьлларх дерг хьахий Матуев Вахица. ХӀара маьждиг а догӀар дуьххьара тхаьш хӀусам йохалийта хьайна, хӀара Делан цӀа кхуза догӀа. Иштта нийят а долуш, иштта кхузахь цхьа шой бен юкъа ца долуш, хан ца йолуш, хӀара маьждиг тохка мовлид баттахь, хӀокху РабиӀул-Аввал беттан 12-чу дийнахь хьаделлар а хилар, иштта цхьа хаза беркате баккхий вайна лераме а болуш, хьеший а бехкара вайна, иштта хьа а диллар вара маьждиг. ТӀаккха кхочу шарахь иштта тхан кхуза вовшахкхетар хуьлу тхан цӀа а, шозза а, иштта беллиш а, вай тайпана белла беллиш а, биснарш а иштта дага а лаьцна. ТӀаккха тхуна бойзаш а боху, оха кхайкхина хьеший а боху. ТӀаккха тхо дойуш берш тхуна тӀе а боху, иштта цхьа хаза, цхьа мажлис хуьлу кхунах, цхьа Дела тӀехьаьжна, Делан беркатца, цхьа хаза мажлис хуьлу кхунах. Иштта хӀара маьждиг а хӀара цхьаъ бен дац, иштта Рошни чуьра хьавогӀуш, хӀокху бумта йолчу агӀор дӀавоьдуш, бумта йолчу агӀор хьа а, Рошни чуьра хьа а хӀара цхьаъ бен дац. ТӀаккха тхо доцурш а кхуза дехьа-сехьа лелаш болчу а, хӀокхуза туристаш эр ду-кх вай. Иштта и туристаш а тхуна хӀара маьждиг доьхначарна баркалла а олуш, цара а кху чохь ламаз а деш, цара а иштта царна ламаз дан хӀара меттиг хиларна, тхуна а боккха хаа бу хӀара, Делера ял хир ю Дала мукъалахь, Дела реза хуьлда царна а, вайна массарна а. Ламанца хӀусам йохар а, меттиг битаме ялор а хало ду лахахьчул, гӀоьналлин куьйгаш эшарал совнах, харж алсамо хуьлу, цуьнан а шен бахьанаш ду. Муха делахь а, дӀадолийча Делан пурбан жим-жим дӀадоьду хӀума, шайн меттигаш меттахӀиттарехь, жай жигара хьийзаш го. Вай дайша Ӏийна кхузахь, тӀаккха хала меттиг ю хӀара, хьалаван хала догӀу кхин. Хала ду, цундела, хӀунда аьлча лакхахь ю хӀара, 1800 метр лакхахь ю хӀара. ХӀинца цо хьаьжча а меттехь, цо хьаьжча а дон, оццул лакхахь ду, кхин лакха хьаладоьлли а лакха тӀе ма ю хӀара дон. Хьала маше, муьлха-муьлха маше ялур йоцуш хӀума дара хӀокху. Жима маше дийца а ма дийца, йоккха маше хала йогӀуш меттиг яра хӀара дон. Некъ бан а бацара, иза тӀехь бен некъ баккха болабелла а бац. Цул тӀаьхьа тхайн маьждиг дуй, и маьждиг дӀадолийна, и маьждиг дӀадолийча, муха дара хьуна аьлча, хӀинца ес маше ю-кх, и ес маше хьалайогӀург доьху хӀокху, 30 километр бен ма яц и Рошни чу кхаччалц. Цунах тӀаьхьа 30 туьма, 40 туьма иштта хӀума доьхура дон. ТӀаккха и тӀулг хӀокху бан безаш болу тӀулг дон. Кинхира бохуш бара и тӀулг дон. Делахь хӀинца оха дайина долу ахча дуй, оха дайина долу ахчана хӀинца герга даьккхича, вай лахахь вай дийр далахьарина. Лахахь деш дара-кх аса и маьждиг дон. Пхиъ-ялх далур дара. ХӀунда аьлча, хьан алсам дӀа ма долий, хьо хьалавала волавеш. Ес маше еза хьуна, юха маше лаца еза хьан. И некъ дуй, и некъ биллина Делан къинхетамца хьуна. Вай паччахьо ала аьлла, денъеш ю-кх вай хӀара меттиг дон. И вай денъялар тера хуьлуш ду, хӀинца ма хуьлу, хӀара мелла а охьадоьлхуш ду-кх вай хӀокху агӀор дон. Рицкъ ву оцунна, ахча долуш далахь дацахь, тхайн Ӏано, тхайн вовшах а тухий, и хӀокху хьа а дохий, катуху оха хӀуманна дон. Цхьацца бахьаница вайнехан охьабовла безна кхузара, гонахьа Ӏохкуш йолу кхийолчу ярташкара санна. Заманца церан тӀаьхьенаш лахенца дӀатаръелла, делахь а хьогалло лоьху хи санна, чӀоьран са тӀе гӀерта хӀокху лакхене. Жайчу волчу юьртахь ду вай, хӀокху вайн тӀехьа хьагуш йолу меттигаш, дай Ӏийна, баьхна меттигаш ю, Кхин а до, цул а хьалха шира хилла йолу меттигаш до лакхахьа, бӀаьвнаш йолуш, тӀехь шен зила йозанаш долуш, цига лакхахьа эцӀа агӀор иштта яккхий бӀаьвнаш йолуш меттиг ю йохийна, царах йисана кхин жимма лакхахь кешнаш лаьттина, иштта цхьа шира кешнаш лаьттина йогӀуш меттиг ю. ТӀаккха иштта вайца дозанаш долу агӀо, иштта жимма лакха агӀо, иштта лам тӀехьа, велаха, дехьа, ялхара, маьржой, иштта балой лам олуш, иштта лахчохьа, вай некъаца хьадогӀучохь цигахь Терхье олуш юрт, иштта хӀокхахь Ӏийна, даьхна вай дай, иштта дохадале хӀокхахь Ӏар-дахар ца хилла, жимма хьалхо охьадевлла. ТӀаккха и цхьацца бахьанашца, цхьа ун сингаттам, бала иштта цу хенахь хуьлуш хилла иза, иштта цхьа кхин а жимма хьалхо охьадовлар бахьанехь, тӀаьххьара иштта тхо охьадабевлла ша Гихт олучу юьртахь бу, хӀинца а Ӏаш бехаш а бу уьш, кхидӀа охьабевлла бехаш берш Мартан тӀехь, ГӀойтӀахь, Аргунехь, БердкӀелахь, Чуьйре-Эвла, Дуби-Эвлахь, иштта кхидолу адамаш, тайпанаш санна, иштта Нохчийчохь охьанехьа дӀа иштта даьржина, кхидолу тайпанаш санна, Ӏар-дахарш долуш иштта Ӏаш ду. ХӀокхахь вай Ӏийна болу дай а, иштта кхиболу адамаш санна, шайн лелочохь, йолчохь ялтанца, даьхница шайн лело, жа лелош, иштта Ӏийна а, баьхна а бу. ТӀаккха хӀинца а хӀара вай, хӀара массо а адам хӀокху кӀошта хьалагӀерташ долу, шайн меттигаш нисъеш, тоеш долу, оцу лахчохь вай жимма охьадевлча вайн маьждиг юха тодина, юха дӀахӀоттийна маьждиг ду тӀаккха. Иштта тӀейогӀучу хана чохь Дала мукъалахь вай, Дала пурба лахь, иштта жа лелош, иштта кхидолу накхарш лелош, вай хӀокху хӀара юхане денъеш хӀара меттиг а хӀокху иштта даха нийят долуш ду Дала мукъалахь. Аурбиева Малкан а ю шен гергарчу нахаца кхуза схьалеана, кху меттигехь йоккха йи иза. Шен дай-наной бехна латта тӀе хьаш хӀоттаяр цунна къаьсттина мехала ду. Со тохка дуьххьара еана со кхуза. Делахь, хӀокху махка яьллачхьана дуьйна, ма хаза хӀаваъ ду, ма хаза меттиг хилла хӀара бохуш, йоккха еш яьлча, юха охьахиъна дӀа ойла йи ас, да-нана а муха хиъна те кхузахь аьлла хеташ. Делахь, ма хаза Ӏаш ду-кх вай, лахахь ма паргӀат Ӏаш ду-кх вай, ма хало гина царна бохуш, Ӏийра со, ялх дог оьхуш, цӀера махках а баьхна лелийна. Юха хьал ца бохкуьйтуш хьийзийна. Халонаш гина-кх вай дайшна. Ма хаза мохк бу хӀара. Хьала а веана, Ӏийла, Ӏелла хаза мохк бу-кх хӀара. Таханле вовшийн дукха адам ги, вовшийн тайпана массо а марзо а ийци, сагӀанах а кхийти массо а. Делахь, ма хаза дӀадирзи хӀара. ХӀокху дийне сатуьйсуш дӀабахана бара-кх и вай дайша. Жайша царна хьалабаьхкина кхеран накъостий а карабо тайп-тайпана ярташкара. Закаев Муслим царах цхьаъ ву. Со Роьшначуьра ву, кхузахь пхи-ялх шо хьалха дуьйна, хӀара меттиг, хӀара маьждиг дан дуьйладеллачхьана дуьйна, кхуза оьхуш ву со, кхаьцани, кхаьца гергарло а ду. Шайн дай, ден дай Ӏийна метте баьхкина бохуш, иштта тӀаьхье хилар Делан къинхетам бу. Таханлерчу дийне сатуьйсуш дӀабевлла вай баккхий нах. ХӀара лаьмнаш Дала мукъалахь дендийр ду-кх вай. Иштта гуламашкахь къаьсттина бӀаьрг белало тӀаххиъна оьшучунна хьийзаш кегий нах байча, коьрта ду тӀекхуьуш долу чкъор шовкъе даккхар, шайн дайх бисина махке болу безамца и Ӏалашбан лаарца. Тахана хӀокху жайна чохь, Галанчожан районехь, дай баьхначу юьртахь, дай баьхначу махкахь цхьаьнакхетта, иштта тайп-тайпана ярташкара тайпана нах бу, мовлид доьшуш, Къуръан аяташ доьшуш, белларш дага а лоцуш, иштта беллачарна мела а луш, иштта вовшахкхетта ду. Иштта хӀара чӀогӀа мехала болх бу хӀара, хаза болх бу. Иштта тайпана нах бовзар, вовшийн довзар а хуьлу, чӀогӀа пайдехь болх бу. Иштта хӀокху юьртахь маьждиг долуш, тайпана нах болуш, иштта дай баьхна латта хилар доккха дозалла а ду, доккха хӀума а хета. ТӀейогӀу заманна а Дала мукъалахь иштта кхузахь вовшах а кхеташ, иштта вовшийн марзо а оьцуш, белларш дага а лоцуш, сагӀа а доккхуш, Дала мукъалахь иштта кхидӀа а Ӏалашо ю. Муьлхха некъ ма-берзара, таханлера вайн некъ чеккхаьнга бирза, жайна чу схьалавеача тӀеӀаткъам ца буьтуш дӀагӀур вац. Вай дог тешна ду, буха йисина йолу хӀара хазна ца яйта са готта болуш, дайх йисина ларшна тӀаьхьабойла лелаш нах мел бу, лараза иза йоьриг ца хиларх.